Olá, dadeer kmanek maluk ouvintes no telespetadores, e bem-vindo novamente mai programa ida-ne'e. Hamutuk ho ha'u Marcelina de Jesus. No ha'u Natalino de Jesus. Hanesan baibain, durante oras sira nia laran ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek nian, iha rai-laran mós rai-liur ne'ebé akompaña hela programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé mak di'ak, nune'e bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dadeer Kmanek, relasiona ho loron ohin, hanesan loron internasionál ba ema ho defisiénsia, tan ne'e marka ona prezensa iha GMN, mana Gertrudes Abelita Pereira, nu'udar jestora programa ADTL. Dadeer kmanek, mana. Dadeer kmanek, di'ak ka lae? Baik, ita no mós ba telespetadores sira hotu. Di'ak, mana. Hanesan ohin, relasiona ho ohin loron ninian, loron internasionál ka loron mundiál ba defisiénsia sira. Mana bele esplika uitoan kona-ba preparasaun, relasiona ho ohin loron ninian, no mós atividade saida de'it maka realiza? Oke. Iha tinan 97 liubá, ONU deklara dia 3 de dezembro hanesan loron mundiál ba ema ho defisiénsia. Tinan-tinan ita sempre selebra loron ida-ne'e, iha Timor-Leste ita selebra desde 2003. Ne'ebé ba tinan ida-ne'e, ami hahú preparasaun, normalmente ami hahú preparasaun iha fulan outubru. Iha fulan outubru hahú halo ona atividade lubuk ida iha ne'ebá, ami halo fahe informasaun, no ami mós halo ona audiénsia ho amu bispu, iha Dioseze Dili, no mós iha Dioseze Baucau, hodi nune'e amu bispu bele fó sai mensajen, no ami mós halo ona audiénsia ho Primeiru-Ministru, hodi hasa'e konsiénsia governante sira-nian mós. No iha atividade lubuk ida tan mós, iha dia 29, foin lalais ne'e, ami halo limpeza jerál ida iha hahú husi Jardim Habibie, mai to'o iha resintu Palásiu Governu nia oin, no iha dia 1, ami halo misa hamutuk iha Igreja Motael, iha ne'ebá misa hamutuk ho komunidade sira, no mós rona mensajen husi amu bispu ba loron mundiál ema ho defisiénsia nian. No ohin mak loron importante tebes, ne'ebé ami sei selebra iha CCD, iha dadeer to'o fali lokraik. Iha ne'ebá iha atividade barak, dadeer ne'e sei iha atividade ne'ebé formál uitoan, sei marka prezensa mós husi espoza prezidente nian, no mós sei halo lansamentu ba vídeo, no iha lokraik sei iha animasaun husi grupu defisiénsia sira, ne'ebé mak anima mós husi maun Edson Caminha. Oke, karik ohin mana mensiona kona-ba iha audiénsia ho amu bispu, i depois iha ho mós primeiru-ministru sira atu hasa'e konsiénsia husi membru governante. Karik ita bele esplika uitoan mensajen momentu ita-boot sira hasoru amu bispu, ou ita agora lakohi ita-nia arsebispu i mós primeiru-ministru. Sá mensajen ita-boot sira hakarak primeiru-ministru ou arsebispu hato'o ba sarani sira ou povu Timor-Leste ba ita-nia governante sira momentu ne'ebá? Iha ami-nia mensajen, ami husu ba amu bispu atu nune'e bele fó sai mensajen ne'e ba parókia hotu iha Dioseze Dili no mós Baucau nian. Mensajen ne'e mak atu enkoraja ema hotu oinsá bele kuidadu ema ho defisiénsia sira liuliu inan-aman, oinsá mak labele halo diskriminasaun, oinsá mak simu ema ho defisiénsia iha sosiedade. Ba primeiru-ministru mós ami halo hanesan ne'e. Tanba ita hotu hatene katak iha Timor-Leste maioria ema relijiaun katólika. No ema barak ba misa, no sira rona liu líder sira. Entaun ami aproveita ho situasaun ne'e, ami hasoru ona amu bispu, no amu bispu fó sai ona mensajen iha parókia 56. Iha Dioseze Baucau no mós Dili. Ba prezidente, primeiru-ministru nian mós hanesan. Kontestu husi mensajen ne'e la sees husi situasaun ne'ebé maka agora daudaun maluk defisiénsia hasoru. Tanba dala barak sei nafatin hasoru diskriminasaun, família la fó oportunidade. Entaun ami koko atu haforsa ami-nia advokasia liuhusi audiénsia amu bispu sira hodi fó mensajen. No iha ida mak ami hakarak atu muda mak daudaun ne'e ami hakarak atu muda terminolojia ne'ebé mak ladún di'ak, ne'ebé mak ema sempre uza hodi bolu ba maluk defisiénsia sira. Ida-ne'e mós ami koko atu muda, karik kolega sira mós haree ona mensajen husi Primeiru-Ministru no Amu Bispu rasik. Katak tuir mana nia observasaun, katak to'o agora até à data, tuir mana nia observasaun ne'e, katak tratamentu ba ema ho defisiénsia sira-ne'e sei kontinua katak sei iha nafatin diskriminasaun? Sin, tuir mana nia haree to'o sin, agora. Atu muda ema nia konsiénsia ne'e buat difisil. Ne'e la'ós buat fasil. Ne'ebé, difisil, maibé la'ós imposivel. Sin. Neineik, neineik, bele. Ita sei bele. Tanba hanesan ne'e. Foin lalais karik ita hotu-hotu akompaña mana Nina Dias. Nia ho defisiénsia psikososiál, ema baku nia. Sin. Depois mós ita haree, kazu barak maka akontese. Ema ho defisiénsia nafatin kontinua hetan diskriminasaun husi nia família hodi la fó oportunidade. No foin lalais mós ami bá vizita, depois de misa ami bá vizita, família balun, liuliu ami-nia maluk defisiénsia sira ne'ebé mak, tuir ami-nia haree dala ruma, família balun ladún tau atensaun. Maibé, fiar katak husi ami-nia vizita ida-ne'e bele fó oportunidade ba sira. No ita mós, hatene, karik GMN mós sempre fó sai, média sira sempre fó sai. Moris ema ho defisiénsia ne'e oinsá. Dala ruma uma ida la merese ema atu hela, sira hela iha uma ida-ne'e. Maske família iha hela. Ha'u fó ezemplu kazu ida iha Uatulari. Oh, Uatucarbau, deskulpa, Uatucarbau. Ami bá iha, atu selebra loron mundiál mós tinan kotuk nian, ami bá iha ne'ebá. Nia família hela besik nia barak loos. Maibé la iha ema ida mak tau atensaun. To'o, sira husi parte saúde MSS bá vizita, bainhira hamoos ular sai husi ne'ebá. Ular sai husi saida? Sai husi nia uma. Oke. Mas família barak. La iha ema ida mak tau matan. Bainhira ami bá apoiu, halo tiha uma ida ba nia, ami foin haree família iha. Oke. Ida-ne'e mak ita presiza atu muda. Karik ita ida-ne'e hanesan kazu, ida husi kazu barak ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste. Maibé hanesan kuriozu de'it, hanesan ita-boot mensiona, kona-ba dioseze Baucau, dioseze Dili. Maibé pergunta mak ne'e, tanba sá mak la'ós dioseze Maliana mós ita-boot la mensiona? Oke. Só ba dioseze, iha programa espesiál ruma ba dioseze Maliana ka, ou tanba saida, iha razaun ruma? Tinan kotuk, ami konsege iha dioseze Dili de'it. No tinan ida-ne'e ami planu ba dioseze tolu. Só ke iha dioseze Maliana nian ami iha freelance uitoan. Oke. Tanba komunikasaun ne'ebé mak ladún di'ak. Oke. Entaun, amu bispu hein tiha ami, só ke la konfirma fali ami. Entaun amu bispu dehan tuku 9, amu bispu telefone dehan tuku 10 ita hasoru malu. Entaun ami husi Dili. Entaun susar uitoan. Maibé ami espera katak ba tinan oin fali, ami bele hasoru amu bispu atu nune'e mensajen ne'ebé espalla ne'e iha territóriu laran tomak. Oke. Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e interesante, maibé se ita ko'alia kona-ba husi parte atu bele hato'o informasaun husi igreja atu nune'e bele hasa'e konsiénsia ema hotu-hotu nian atu nune'e oinsá mak bele la halo tratamentu hanesan ba ema ho defisiénsia. Maibé se ita ko'alia husi parte governu nian, ita ko'alia husi membru governante sira. Hanesan ita mensajen hanesan de'it. Maibé se ita haree ba edifísiu ruma ne'ebé maka lubuk ida maka eziste iha Timor-Leste. Maibé fatin atu ba ema ho ita-boot nia observasaun ida-ne'e oinsá? Ida-ne'e mensajen atu hato'o ba ita-nia primeiru-ministru, ba membru governante sira ka, iha mensajen sira seluk ne'ebé maka hakarak hato'o? Sin, atu dehan de'it katak mensajen hotu-hotu ne'e ami akumula. Ami akumula tantu ba atu muda konsiénsia ema nian, haree ba asesibilidade, no atitude ne'e ita ko'alia hotu kedas nia mensajen ne'e. Maibé ita haree ba realidade sin, hanesan ohin ita dehan seidauk. Maibé komesa iha ona pasu. Karik foin lalais, ita akompaña, daudaun ne'e mós, foin lalais iha dia 3, Parlamentu aprova ona rezolusaun ida númeru 39, kona-ba oinsá fó tratamentu ida ne'ebé mak dignu ba ema ho defisiénsia sira. Ida-ne'e di'ak tebes tanba iha husi parte governu mós prepara hela Planu Asaun Nasionál ba ema ho defisiénsia 2020-24. Tanba iha Planu Asaun Nasionál ne'e ko'alia kona-ba ministériu relevante sira-nia servisu oinsá atu tau matan ba ema ho defisiénsia. Entaun, husi Parlamentu mós, nia rezolusaun ida-ne'e mós nafatin xama atensaun ba governante sira, liuliu ministériu relevante sira, atu bele hala'o sira-nia knaar. No ko'alia kona-ba governante sira, ha'u haree komesa iha ona mudansa. Uluk, tinan-tinan, ami sempre selebra Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia iha Dili. Husi parte la'ós, ita la'ós ko'alia kona-ba parte governu de'it, maibé entidade hotu-hotu, liuliu, sosiedade sivíl sira seluk, no mós liuliu, NGO internasionál sira. Maibé agora ba 3 de dezembru ida agora, la'ós ami mesak mak selebra, ida-idak halo. Hanesan agora daudaun, iha Baucau mós sei selebra Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia, ne'ebé mak organizasaun sira ne'ebé mak servisu ba área defisiénsia, koopera hamutuk ho MSS. No iha Aileu, sei selebra iha dia 10, hamutuk ho Plan Internasionál. Oke. No iha Maliana mós, membru balun iha ne'ebá sei selebra mós Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia hamutuk ho autoridade lokál sira. Hanesan mós iha Viqueque, Uatulari. No mós iha Same mós, ami-nia membru balun informa katak husi WaterAid, no hamutuk ho membru organizasaun balun, RHTO, ne'ebé mak baze iha ne'ebá, sira mós selebra. No ida tan mak iha Oekusi. Ne'ebé selebrasaun agora ne'e, ami haree ema hotu-hotu komesa ona tau atensaun. Katak no la'ós ami de'it mak ko'alia kona-ba asuntu defisiénsia, maibé ema barak. Katak la'ós selebra de'it iha Dili, maibé iha mós munisípiu seluk, no mós servisu hamutuk ho organizasaun sira seluk ne'ebé maka suporta iha selebrasaun Loron Internasionál ba ema ho defisiénsia ninian. I hanesan ohin mana mós esplika kona-ba atividade lubuk ida ne'ebé maka mana esplika ona kona-ba loron, selebrasaun loron ida-ne'e. I ohin mana mós temi kona-ba vídeo ninian. I karik bele esplika uitoan kona-ba vídeo saida maka mana sira sei aprezenta iha loron ida-ne'e. Oke, ami halo ona vídeo ida ne'ebé mak sei lansa orsida. Sin. Vídeo ne'e ami hetan suporta husi ONU Direitus Umanus, liuhusi programa Hakbiit ba Mudansa nian. Ami halo ona vídeo ne'e, iha vídeo tolu, maibé ba agora daudaun ne'e ita sei lansa kona-ba oinsá atu muda ita-nia linguajen. Oke. Vídeo ne'e ko'alia kona-ba terminolojia ida ne'ebé ke di'ak, oinsá atu respeita ema ho defisiénsia. Ho buat vídeo ne'e ha'u fiar katak bele ona muda ita-nia atitude uitoan-uitoan ne'ebé mak dala ruma ita halo hela maibé ita la konsiente. Konsiente. So, ida-ne'e mak ita la konsiente ke hakanek ita-nia maluk sira. Sin. Oke. Ha'u-nia ida-ne'e, karik vídeo tolu nia konteúdu, se ha'u-nia uluk mós ita ko'alia tiha ona kona-ba oinsá uza linguajen ka liafuan ne'ebé mak sente pás ba ita-nia maluk ho defisiénsia atu nune'e labele hakanek sira. Tuir agora daudaun ne'ebé mak ohin ita selebra nia aniversáriu, ha'u-nia ouvintes no telespetadores ne'ebé mak akompaña de'it ida dala ida-ne'e. Tuir ita-nia haree, hanesan jestora ida iha Asosiasaun Defisiente Timor-Leste. Liafuan saida mak ita ko'alia atu bele trata ka labele hakanek ita-nia maluk ho defisiénsia? Sin, liafuan ne'ebé mak daudaun ami prefere atu uza mak, uza liafuan ema ho defisiénsia. Tanba ONU Direitus Umanus nian mós, iha Konvensaun ONU Direitus Umanus, ou Konvensaun ONU Direitu Ema ho Defisiénsia nian, iha ne'ebá ko'alia katak defisiénsia. Uza liafuan defisiénsia. No ita-nia Konstituisaun RDTL rasik mós uza liafuan defisiénsia artigu 21. Só ke ita-nia komunidade barak uza liafuan aleijadu, liafuan aat. Sin, tanba tuir ami sente ida-ne'e aktu diskriminativu ida. Tanba la iha ema ida mak aat iha mundu ne'e. Ema hotu-hotu di'ak. Di'ak. Só ke iha limitasaun. Sin. Ne'ebé ita ko'alia kona-ba defisiénsia, defisiénsia ne'e buat ne'e nia kontestu luan. Maibé iha ne'ebá ita ko'alia kona-ba limitasaun husi parte ema ida nian, isin-lolon nian, no problema ne'ebé mak nia hasoru. Se ezemplu, ha'u iha problema ho ha'u-nia ain. Ha'u iha limitasaun atu halo movimentu. Se ha'u la uza kadeira roda no ha'u mai iha fatin ruma ne'ebé mak ho eskada ne'ebé aas, ha'u sei hasoru problema. Iha momentu ida-ne'e mak ha'u defisiénsia. Maibé wainhira ha'u uza kadeira roda no iha rampa, entaun ida-ne'e ha'u sei la hasoru problema, ha'u la presiza ema seluk nia apoiu. Ha'u bele halo movimentu mesak. Nia bele moris independente. Mas se karik mais larga nia signifikadu. Ha'u-nia, atu nune'e ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela ita-nia dada lida ne'e, bele iha nosaun kona-ba oinsá mak uza liafuan ne'ebé maka di'ak hodi trata ita-nia maluk sira-ne'e. Hanesan ohin mana dehan, ida-ne'e apenas ita ba ema nia problema ho iha fíziku, ka ho iha problema seluk ne'ebé mak ita bele uza liafuan defisiénsia ne'e, trata ba ema hotu-hotu. Oke, liafuan defisiénsia ne'e, hanesan ha'u dehan, karik ohin ha'u temi ba defisiénsia fíziku de'it. Maibé iha mós defisiénsia matan, limitasaun ba haree nian, limitasaun ba halo komunikasaun, ne'e mak defisiénsia tilun no ko'alia, no mós defisiénsia psikososiál. Daudaun ne'e ita sei uza terminolojia ida saúde nian mak moras mentál. Mentál. Ida-ne'e. Maibé atu dehan de'it katak ha'u prefere, se hetan maluk ho defisiénsia, di'ak liu bolu nia naran. Ida-ne'e sira sente katak sira la mesak. Tanba dala barak ema dehan la'ós dehan liafuan defisiénsia ne'e la di'ak. Liafuan defisiénsia ne'e pas ona, só ke dala ruma ita uza liafuan defisiénsia ne'e, ita sente katak nia ne'e, presiza ema nia kuidadu, presiza ema nia atensaun, maibé loloos ne'e lae. Dala ruma ita hetan ema ho defisiénsia, ita langsung bá ajuda kedan. Maibé loloos ne'e dala ruma nia la presiza. Se iha ona eskada, ha'u, iha ona rampa, la iha eskada, iha rampa, ha'u uza kadeira roda. Ita-boot sira la presiza bá apoiu ha'u. Tanba dala barak imi bá apoiu maibé la apar ho ha'u-nia kondisaun. Ezemplu, ha'u ho defisiénsia matan. Tanba ita-boot hakarak hatudu dalan mai ha'u, ita-boot mai kaer ha'u rasta de'it. Entaun ida-ne'e mós la di'ak. Husu uluk sira. Ita-boot presiza buat ruma, ita-boot presiza apoiu. Se nia presiza, nia dehan nia presiza. Tanba daudaun ne'e, ami mós hanorin ami-nia maluk defisiénsia sira oinsá atu moris independente, labele depende ba ema seluk. Ita labele ezije de'it ita-nia direitu, maibé ita tenke hatudu mós ba ema katak ita bele. Katak iha kazu ruma ne'ebé maka ita-boot sira haree, wainhira iha ema ruma ne'ebé maka hakarak atu ajuda ita-nia maluk defisiénsia sira, ne'ebé maka hanesan ita esplika katak iha balun ne'ebé hakarak ajuda, maibé wainhira sira bá, sira ajuda mós la apar ho situasaun ne'ebé maka ema ho defisiénsia ne'e iha. Sin, ida-ne'e loos. Kazu balun akontese duni, no mós ita fila fali ba sentimentu ida-idak mós. Tanba kuandu ita husu, ema mai ajuda hela de'it ita, karik ema balun nia sente ida-ne'e di'ak, maibé ema balun dehan, ha'u la presiza ajuda. Labele haree ha'u matan sorin. Oke. Tanba ami, até, ha'u fó ezemplu ki'ik ba ha'u-nia an rasik. Dala ruma ema dehan, oh, defisiénsia, dala ruma nia mai ajuda dudu ha'u-nia motór. Mas ha'u la presiza. Se ó hakarak ajuda, oke, ó bele ajuda. Nu'udar umanu. Maibé labele dehan katak ha'u dudu motór labele, be ha'u ba fatin ruma ha'u presiza ema seluk atu dudu hela de'it ha'u-nia motór. Oke. Oke. Karik iha parkiran ema atu dudu. Asin, ida-ne'e dala ruma nia sente di'ak tanba nia ajuda, maibé dala ruma mós ha'u sente katak sente ba, ha'u, sin. Karik ema bele dehan katak, mana ne'e depende liu. Maibé loloos ne'e lae. Oke. Ha'u hanoin katak intensaun di'ak, maibé tenke kria komunikasaun ne'ebé efetiva atu nune'e labele mosu sente katak. Sin. Tanba de'it ha'u situasaun hanesan ne'e, tenke ajuda. Tenke ajuda, sin. Maibé intensaun di'ak tiha ona husi ema ne'ebé mak hakarak ajuda, maibé tenke kria komunikasaun ne'ebé efetiva atu nune'e labele mosu dezentendimentu entre ida hakarak ajuda ida seluk. Hanoin ita-nia dada lia ne'e interesante tebes, maibé ita pauza uitoan, depois ita kontinua fila fali. Oke, di'ak. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ita hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin hamutuk ho ami iha programa Dadeer Kmanek. Di'ak, mana, ita kontinua ita-nia konversa, hanesan ohin mana esplika kona-ba iha selebrasaun aniversáriu ba Loron Internasionál Ema ho Defisiénsia ninian. I karik mana bele esplika uitoan ninia programa detalle kona-ba orsida selebrasaun ne'ebé mak sei hala'o iha CCD. Oke, di'ak, ba selebrasaun Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia nian, ohin ita selebra iha CCD ne'e, dadeer ne'e sei iha benvindu, opening husi Ministra Solidariedade Sosiál i Inkluzaun, no mós sei marka prezensa mós iha ne'ebá espoza Prezidente da Repúblika. No mós husi parseiru sira, no iha ne'ebá ita sesaun dadeer ne'e ita sei halo lansamentu ba vídeo ne'ebé mak ohin ita dehan. No ami sei publika iha televizaun, hodi hasa'e konsiénsia komunidade nian. No ba sesaun, no depois de ida-ne'e, ita sei kontinua ho feira, no ezibisaun ba desportu. Ne'ebé mak durante ne'e ita iha hodi promove ita-nia maluk defisiénsia sira-nia talentu. No mós ba produtu hirak ne'ebé mak durante ne'e ita-nia maluk defisiénsia sira prodús. Prodús, oke. Sin. No mós ami mós hakarak hatudu ba públiku katak ami-nia maluk defisiénsia sira mós, maski ho defisiénsia matan, iha limitasaun haree, no mós labele rona ou ko'alia, maibé sira sei hatudu mós dansa ne'ebé mak durante ne'e sira treinu. Ne'ebé ohin ne'e atividade ne'ebé mak di'ak tebes, no karik telespetadores sira hotu, komunidade públiku hotu, ne'ebé mak iha tempu, bele bá asiste iha ne'ebá. oinsá mak ema ho defisiénsia matan, maske nia la haree, maibé nia bele dansa. No oinsá mós ho sira ne'ebé mak labele rona, maibé sira bele dansa tuir múzika ne'ebé mak iha. Oke. Sira labele rona, labele rona, sira bele dansa tuir múzika ne'ebé mak iha. Ida-ne'e interesante. Sin. Uluk to'o foin bainhira ami halo, ami bá iha tais market, ami husu tais, dehan sé mak atu uza, dehan ami maluk defisiénsia tilun sira mak atu uza ba dansa. Sira dansa hatene, ami dehan sin, se mana la hatene, mana hakarak hatene, mana bele bá akompaña. Ami fó data, sira bá akompaña, sira foin, oh, afinál, sira mós bele. Bele. Importante mak fó oportunidade. Loos. Importante fó oportunidade, espasu atu bele sira bele hatudu. Sin. Maibé mana, ha'u hanoin katak loron ne'e loron, ohin ne'e loron importante loos. Maibé se ohin mana mensiona katak iha artigu iha 21 ita-nia Konstituisaun RDTL, atu halo tratamentu ba ita-nia maluk sira, labele, la presiza temi naran sira seluk tan, só apenas temi de'it ema ho defisiénsia. Maibé iha rezolusaun ne'ebé mak foin daudaun ne'e, númeru 39 ne'ebé mak aprova husi Parlamentu Nasionál, kona-ba ema, asosiasaun ou ema ho defisiénsia. Maibé entre rua ne'e ita atu uza. Maibé ohin loron ne'e ita selebra ema ho defisiénsia iha Timor-Leste, loron internasionál. Hanesan jestora ida ba programa ne'e, orsida sei selebra. Sá mensajen ida mak ita hakarak hato'o ba públiku? Ha'u-nia mensajen ba públiku mak ne'e, tanba ita-nia tema ida agora mak hamutuk garantia futuru ida ne'ebé mak inkluzivu. Oke. Entaun mai ita hamutuk suporta ita-nia maluk defisiénsia sira, liuhusi fó oportunidade ba sira, fó tratamentu ida ne'ebé mak di'ak ba sira, hodi hapara diskriminasaun sira. Karik ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen badak, maibé ha'u fiar katak mensajen ida ne'ebé mak bele tuku ema hotu nia fuan, atu nune'e bele fó oportunidade ba ami-nia maluk defisiénsia sira hotu. Hanesan tema interesante, sin, ba futuru ida ne'ebé mak inkluzivu. Inkluzivu, sin. Oke. Ne'e tema internasionál, no mós ita mós kapta tuir tema ida-ne'e. Oke. Ne'ebé ami hakarak atu, sin, iha tema ne'e dehan katak futuru ida ne'ebé inkluzivu, maibé ha'u prefere liu ita hahú agora. Hahú agora. Hahú agora. Sin, hahú agora. Neineik ita sei bele haree nia rezultadu ida ne'ebé mak kapás. Hahú agora ba futuru ida ne'ebé inkluzivu. Oke. Sin. Hanesan, se ita dehan, oh, ita selebra ona 2003, hanesan mana ohin mensiona ona. Ohin ita mós selebra. Karik mana bele nia diferensa, maske ohin mana mensiona buat lubuk ida ona. Diferensa entre selebrasaun iha tinan kotuk, ho tinan, ou tinan hirak liubá ho tinan kotuk, ho tinan ida-ne'e mak nia diferensa ne'e mak saida, hanesan. Nia diferensa ne'e mak ita haree ona parte governante sira no komunidade sira-nia mudansa ba sira-nia atitude. Tanba tinan kotuk, tinan hirak liubá, ami sei selebra mesak. Foin tinan, iha 2018, ami selebra hamutuk ho Prezidente da Repúblika. Ne'e iha Palásiu Prezidente iha Aitarak Laran. No odamatan palásiu ne'e nakloke ba ami-nia maluk defisiénsia sira. Sira hotu-hotu bá, sira hotu-hotu kontente. Tanba husi ita-nia na'in-ulun, orang nomor satu lah, ema primeiru iha Timor-Leste, komesa loke ona odamatan ba ami. No tinan ida-ne'e mós, ami selebra, ami konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maibé tanba iha debate orsamentu, entaun nia labele bá. Maibé nia oferese buat hotu-hotu. Nia apoiu ami hodi fó fatin ne'ebé mak gratuita ba ami atu uza. Entaun dehan katak sira komesa iha ona, fó ona oportunidade ba maluk defisiénsia sira. Só ke karik ita hotu-hotu hatene, ita atu halo dezenvolvimentu ne'e la'ós milagre, pasu ida-ida. Importante mak ita nafatin tau prioridade hodi fó oportunidade ne'ebé mak hanesan. Sein diskriminasaun. Sein diskriminasaun, nia forte ne'e iha ne'ebá. Fó oportunidade ba ema hotu-hotu, espasu atu bele sira bele fó sai, saida mak sira bele. Hanesan ohin interesante maka ohin ha'u, ohin selebrasaun ne'e, ha'u bá uitoan ohin ne'ebé maka ohin mana mensiona. Katak sei iha aprezentasaun ba artezanatu ne'ebé maka prodús husi, i saida de'it mak sei aprezenta iha ne'ebá. Iha ne'ebá ami-nia maluk defisiénsia sira balun suku roupa, balun soru tais, no mós balun halo ukir. Oke. Ukir ai. Sira bele halo ukir ema nia oin, sira bele mós, balun mós, liuliu hanesan ezemplu, hanesan ami-nia maluk psikososiál sira, moras mentál sira. Sira halo atividade suku, no mós halo ai-funan, ida-ne'e ne'e, talentu ida ne'ebé mak sira iha, maibé ida-ne'e mós terapia ida ba sira. Oinsá atu lori fila fali sira-nia hanoin ne'e mai. Ne'ebé buat hirak ne'e ami hakarak hatudu hotu ba públiku. Ho buat ida-ne'e, ami mós hakarak atu fó hanoin mós ba governante sira, katak ami-nia maluk defisiénsia mós iha talentu. Ne'ebé presiza ita-nia apoiu, no mós presiza oportunidade. Presiza apoiu, Apoiu, no oportunidade. Artezanatu ne'ebé sira prodús. Ou buat sira ne'ebé sira prodús, ou sira sei halo iha espozisaun ne'e, sira rasik halo, ou hetan apoiu husi organizasaun nasionál ou internasionál durante prosesu prodús sasán ne'ebé sira halo espozisaun ne'e? Ami-nia membru balun hetan apoiu husi governu, maibé ami-nia membru balun lae. Sira balun hetan apoiu husi asosiasaun rasik. Asosiasaun. Ami iha daudaun ne'e, ami iha membru ida ne'ebé mak fó oportunidade ba ema ho defisiénsia sira, atu bele promove sira-nia atividade hortikultura no mós atividade artezanatu sira. Ne'ebé ita lori sira ba to'o, ba iha ne'ebá, tanba ita mós hatene tinan-tinan governu sempre fó subsídiu ba ema ho defisiénsia sira. Oinsá ita bele ajuda sira para sira-nia osan ne'e labele depois de sira simu hotu. Hotu. Maibé ita hakarak atu nune'e sustentabilidade husi osan ida-ne'e oinsá. Ne'ebé ami hanorin husi osan ne'ebé mak sira iha, ita hanorin sira oinsá bele rai osan, poupa osan, hodi halo atividade ruma ne'ebé mak bele iha nia sustentabilidade. Ne'ebé balun la hetan apoiu husi governu, maibé balun hetan apoiu husi governu. Membru liuhusi MSSI, apoiu institusionál ne'ebé mak sira iha. Oke. Ohin ita mós mensiona ko'alia kona-ba desportu. Saida mak atu hatudu iha ne'ebá, orsida loron atu? Desportu saida de'it, tipu desportu ida? Oke, desportu ne'ebé mak ami halo, ami koopera hamutuk ho CPNTL, ne'ebé sira lori ona tenis meza ba maluk defisiénsia sira, tanba sira mós sei ba tuir kompetisaun, se ha'u la sala, tinan oin iha Filipina. Oke. Ne'ebé ita hakarak atu lori ida-ne'e ba, no mós daudaun atividade desportu ida ba defisiénsia matan mak xadrez. Oke, catur. Catur. Karik ita haree iha ne'e seidauk, entaun ami hakarak, koko atu hakarak promove ida-ne'e. Ne'e para ema hotu hatene oinsá, tanba ema dehan ai catur ne'e ema presiza haree. Maibé la signifika katak ema la ho defisiénsia labele halo ida-ne'e. Sira bele halo. Só ke nia, hanesan ha'u dehan, presiza asesibilidade iha catur ne'e rasik. Sira iha catur ne'e mak espesífiku ba sira, no sira bele joga. Ne'ebé karik sé mak hakarak atu sente joga catur ho maluk defisiénsia matan sira, orsida bele koko. Ha'u pernah koko tiha ona dala ida, maibé susar tebes ba ha'u. Sin. Ida-ne'e orsida ita Sin. Atu aprezenta. Hanesan jestora, se ita haree katak parte ne'ebé mak sira atu prodús, ou se desportu mak sira hala'o. Será que ita iha fasilidade tulun sira atu bele iha, atu nune'e bele apoiu sira, atu bele tuir kompetisaun ne'ebé mak iha Filipina tinan oin, hanesan xadrez, desportu xadrez? Ba xadrez ne'e mak ha'u la hatene sira ba ou lae, maibé tenis meza sira ba. Tenis meza. Xadrez ne'e ita foin mak atu promove tan, oke, tanba, oke, tinan hirak liu ba sira iha, maibé ita sei menus fasilidade mós. Ba daudaun ne'e ba desportu nian, ami la haree ba atu suporta sira ba rai-liur, maibé ami koko atu servisu hamutuk ho CPNTL hodi buka atleta sira. Oke. Husi tinan kotuk mós ami halo ona ida-ne'e hodi buka atleta foun sira, atleta ema ho defisiénsia sira, atu nune'e ita presiza Teófilo barak. Labele Teófilo hela de'it. Ema hanesan Teófilo sei barak. Só ke ita hanesan ha'u dehan oportunidade ne'e. Ne'ebé ami koko atu servisu hamutuk ho CPNTL, maibé durante ne'e sira hetan apoiu husi governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, SEJD. Presiza Teófilo barak ne'e, servisu uma ka TPC boot ba iha asosiasaun. Sin. Mas durante ne'e ita-boot sira hetan ema ruma, além de la'ós hanesan Teófilo, mas besik Teófilo, iha modalidade sira seluk durante ne'e ita-boot sira hetan? Sin, ita iha ezemplu ida mak sira foin daudaun ba Arafura Game, sira ba iha ne'ebá, mana na'in-rua, nia hetan medalla ba segundu lugar nian. Ne'ebé ita karik sira agora mak ita fó oportunidade sira treinu hela de'it, espera katak ba futuru sira bele hetan medalla osan-mean hanesan Teófilo. No mós, iha mós, Special Olympic. Sira mós durante ne'e lori ema ho defisiénsia lubuk ida ba, tuir kompetisaun iha rai-liur, ne'ebé mak hetan mós medalla osan-mean balun. Só ke ita la esplora. Só foin lalais Teófilo nian ne'e mak viral tiha. Sin. Maibé, ita iha ema ho defisiénsia lubuk ida. No ami mós hanesan ohin mak aprezentadór dehan katak ne'e TPC boot ida mai ami. Ne'ebé ami sei esforsu an atu servisu hamutuk koopera ho governu, atu nune'e bele kria tan kondisoens no fó oportunidade atu nune'e ita bele hamosu Teófilo sira seluk. Ok. Hanesan ohin ita husu kona-ba diferensa entre selebrasaun aniversáriu ADTL nian iha tinan kotuk ou tinan hirak liubá ho tinan ida-ne'e. Maibé hanesan hakarak ou dezeju ne'ebé maka ADTL rasik hakarak ba iha tinan oin mai, saida mak hakarak hadi'a tan, hakarak mellora di'ak liután iha aniversáriu, dia 3 de dezembro de 2020. Ami-nia hakarak mak, karik ohin hanesan ha'u dehan iha munisípiu komesa ida rua halo ona. Se ami hakarak se bele karik tinan oin mai, munisípiu hotu-hotu bele halo ida-ne'e, MSS iha munisípiu hotu-hotu, no mós, NGO internasionál sira bele apoiu, para bele selebra iha munisípiu hotu-hotu. Maibé la hanesan uluk. Uluk ami pernah selebra iha munisípiu hotu se ha'u la sala 2016, ami selebra duni iha munisípiu. Munisípiu hotu-hotu. Hotu-hotu, ho misa. Oke. Maibé ne'e apoiu tomak husi ADTL. Oke. Ho nia membru sira. Maibé tinan ida-ne'e iha mudansa tanba instituisaun sira seluk, hanesan governu, no mós, NGO internasionál sira komesa halo. Ne'ebé ami-nia dezeju mak tinan oin se bele di'ak liu ida-ne'e, no mós hanesan ohin, aprezentadór dehan katak, se bele karik, ami mós hakarak atu hasoru fila fali Bispu Maliana, atu nune'e mensajen ne'e bele espalla iha territóriu laran tomak. Hanesan daudaun ita iha tinan ida-ne'e, ne'e iha plan internasionál, iha WaterAid, iha ne'ebé mak tulun hela atu iha munisípiu balu ne'ebé mak selebra daudaun. Maibé ohin karik ita mensiona hotu ona karik seidauk. Iha tinan ida-ne'e, iha munisípiu hira mak selebra aniversáriu ADTL nian? Ba loron mundiál ema ho defisiénsia nian, atividade boot liu mak iha Dili, no mós iha Maliana, Oke. Oekusi, Aileu, Baucau, Same, no mós, Uatulari, Viqueque Uatulari. Viqueque. Oke. Ya. I ita espera katak iha tinan oin bele selebra iha munisípiu hotu-hotu. Além de iha munisípiu hira ne'ebé mak ohin mana mensiona ona. Ya. Ne'e ita-nia esperansa boot atu nune'e bele hasa'e konsiénsia, sin, komunidade, ita-nia maluk timoroan sira-nian, oinsá mak bele halo tratamentu, fó loron, sin, importánsia ba loron internasionál, internasionál, ema ho defisiénsia. Ba iha Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste nian. Sin. Maibé atu dehan de'it katak objetivu husi atu selebra iha munisípiu hotu ne'e, la'ós dehan katak nia selebrasaun ne'e mak importante. Maibé ba ami importante mak mudansa husi atitude ema nian mak ami hakarak. Sin. Iha loron ida ne'ebé hatudu katak dehan, ema ho defisiénsia mós importante loos. Sin. Di'ak, ita-nia konversa ne'e interesante, ita hakarak kontinua, maibé tanba tempu, ita hakarak agradese ba mana nia prezensa iha GMN, hodi fahe informasaun kona-ba selebrasaun loron internasionál ba defisiénsia sira-nian iha mundu tomak i liuliu mós iha Timor-Leste. I ami hakarak hato'o susesu ba mana nia servisu i ami mós hato'o parabéns ba loron internasionál ema ho defisiénsia. Obrigada. Di'ak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho jestora programa iha Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira rona ona bele tulun ita-boot sira oinsá mak halo tratamentu ne'ebé mak hanesan, fó oportunidade ne'ebé mak hanesan ba ema ho defisiénsia atu bele hatudu katak iha Timor-Leste, ema hotu-hotu iha direitu atu asesu, atu hetan oportunidade ne'ebé mak hanesan. Nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste ne'ebé mak di'ak liután iha futuru. Di'ak ouvintes no telespetadores, keta hadook an husi programa ida-ne'e, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dadeer Kamarek. Tuirmai ita bá akompaña matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL prepara ona. Oinsá hakerek liafuan haloot iha dalen Tetun, uza O ida ka O rua. Tuir ita-boot nia hatene, iha dalen Tetun, liafuan haloot, uza O ida ka O rua? Tuir ha'u-nia hatene iha liafuan dalen Tetun uza, liafuan haloot uza O ida de'it, haloot. Ya. Tuir ita-boot nia hatene iha dalen Tetun, liafuan haloot, uza O ida ka O rua? Sin, obrigadu be, kona-ba lian Tetun, dalen Tetun ne'ebé maka agora daudaun ita adapta iha liafuan haloot, i tuir ha'u-nia komprensaun, i ha'u-nia hatene katak haloot ne'e uza O rua. Iha dalen Tetun, tuir ita-boot nia hatene, liafuan haloot, uza O ida ka O rua? Tuir ha'u-nia hatene, ya, ha'u estuda iha SD, SMP, SMA, to'o universidade ha'u hatene katak haloot ne'e iha O rua, iha O ida, iha asentu agudu. Obrigadu. Iha dalen Tetun, tuir ita-boot nia hatene, liafuan haloot, uza O ida ka O rua? Di'ak, tuir ha'u hatene, ne'ebé matéria ne'ebé ha'u hetan husi SD, SMP, katak haloot ne'e ita uza O rua, maibé iha O rua ne'e nia klaran ne'e uza asentu agudu iha ne'ebá. Tuir ita-boot nia hatene iha dalen Tetun, liafuan haloot, uza O ida ka O rua? Di'ak, obrigada, liafuan haloot O ida. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan haloot uza O rua. Di'ak ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Obrigada, Longuinho, ba notísia desportiva. Ita kontinua ho kapa Jornál Nasionál Diáriu. Ohin Jornál Nasionál Diáriu aprezenta: Governu promete hasa'e kresimentu ekonómiku Timor-Leste ba pursentu 7.2. Autór xoke mate abitante na'in-rua hetan termu identidade rezidénsia. Fretilin hateten Expo Dubai Timor-Leste fa'an liafuan mamuk. Primeiru-Ministru Taur hateten, Orsamentu Jerál Estadu 2020 la fó ameasa ba sustentabilidade Fundu Petrolíferu. Orsamentu Jerál Estadu 2020, dolar amerikanu biliaun 1950 pasa iha Parlamentu Nasionál. Fretilin ameasa lori ba tribunál. Ouvintes no telespetadores programa Dadeer Kmanek, la sente katak ami malu kona ita-boot sira durante oras ida nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. No mós espera katak ita sei hasoru malu fila fali iha loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.